Wel, fel efo'n iechyd corfforol ni, mae'n bwysig iawn yn bod ni'n cofio mae'r angen i edrych ar ôl yn hunain o ran yn iechyd meddwl. Mae problemau iechyd meddwl yn effeithio ar un o bob 4 o bobl yn ystod i bywydau rhywben. A mae beth sy'n effeithio ar un person yn wahanol iawn i'r person nesaf. Mi yda ni gyd yn gallu bod yn fregus ar adegau. Yr un sy'n bwysig i gofio ydy bod na help allan yna. A'i bod hi'n ddyletswydd arna ni fel gwleidyddion i wneud yn siŵr bod hi'n dod yn haws i gael gafel ar yr help. Achos mae yna stigma o hyd yn bodoli o gwmpas iechyd meddwl a dydy pawb ddim yn ei ffeindio hi'n hawdd i fynd i chwilio am gymorth. Mi nath arolwg gan yr elusen Mind yn gynharach eleni ddarganfod bod 40% o alwadau i feddygfeydd teulu yn ymwneud â iechyd meddwl. Felly mae'n amlwg bod yna waith i wneud a bod hi'n bwysig iawn i gael gwasanaethau iechyd meddwl yn iawn, fel bod pobl yn ei ffeindio'n hawdd i gael y cymorth sydd ei angen arnyn nhw. Yn digwydd bod y penwythnos diwethaf yma yng nghenhadledd flynyddol Plaid Cymru, mi nes i gynnig i'r gynhadledd, mi gafodd ei dderbyn, bod angen gwneud llawer mwy i gefnogi gwasanaethau iechyd meddwl, yn enwedig yng Nghymru wledig. Mae'n rhywbeth sy'n bwysig i fi yn bersonol, mae'n bwysig i ni fel plaid hefyd. Rwan ta ar ddiwrnod iechyd meddwl y byd, ond os na ddim gwell amser i siarad am broblemau iechyd meddwl, pryd na ydych chi'n nabod rhywun sydd â phroblemau iechyd meddwl neu yn dioddau eich hun, cofiwch bod heddiw'n ddiwrnod da i siarad a cofiwch eich hun bod angen gofalu am eich hun. A does na ddim amser gwael i siarad am iechyd meddwl. Mae heddiw yn ddiwrnod arbennig o dda i wneud yn siŵr eich bod chi yn cofio am bwysigrwydd iechyd meddwl a'r angen i gryfhau gwasanaethau ar gyfer y rhai sy'n dioddau.